Sabis Asrambari quantity sibai khobjak purbotok chaya ADC place amchai Tiprasa kami obahnya lama rok bepak no kotor jengjal asai tongani nangka wati pamti phajake thangla sukhlanya ni malkhung rok bepak no maya kotor jengjal asai tongani nangka Lok Sabha ni jorawo ok dilangma tongo Montiri Onemes Deparma o lamano kaham khlaiyi jai khlaiyi snam rnani hinei kogrumani mungsapano tabu khel khlai jagya obahnya kami amchani lukurok belaikino tabuk jolijak obahnya yapri thanjake selayi kami amchani lukurok borokno slamlanyani nangkha o lamano palpal khlaiyi obahnya rungnok laisunani haikeba hati habo thanani sakhamiang khangke sakhamnogo thanani malkhung ambulance phanyani mungsapon sep kaham kwrui kami amchai obahnya develop yangi tongkha kami amchani jengjal kotorokno nasik jagya ngai tongkha tamungkha tamusoka tamni karoni snam jagya omhai Tiprasa kamini lamarok laharok obahai jengjal kotor asai tongnani nangkha obahai kok tomau saimangka belai khino wanama singsa Tiprasa kamini jengjal rokno sawai sabaya obahainya salbrum brumno obahai jengjal kotor kotor asai tongnani nanggo jaiwinya tongni didi report nokbar wati sek kau wati wajak ke mo lama ke toksen simen tuwa sibor obo main road no yang kita ke tungkang maya obo onek bos romi lama hamya oro gari accident go bike accident go gai naiba ke bos ram no nai kriba teng para kaisa nai ko ya laka basi tun dolanya nang ba buile phano tun ma sulam ba ka pailai tinu ba sek to kopre tolai gai au sorkar to ma sanai norok obo herok nai sulamna nango aro public ni sabakane bagai public ronor no body horo minister ngo MLA ngo public rong nai dorkar nango phaide lai phaide obo tulasi kono sini tulasi ro baga tin tokse lama obo kusia bai tokse ko saro dalai lama khanja gari ro accident ge onek kisu oro gotona gotiwo inge tabuk sung alaka basiro phais nam phaisa ge ang koinai sini minister senior minister bono bono MLA sab sorry minister Onemes Harno nungo phaine thaide tuno lamar khon kaisa ka hamur phaija de dalai hambai kong rok lai dalang ok to ohi sunawang to khnaya ko je para phabu malaya ba jeng political engage kari bai jeng abrok patung meta nala tam sanamu sung takok je o lama norok tine wati sek sek no haike snam tongman bisintui au ang pulano kok tibino hamai maru tei sini kami sikla jeng sikla rokno dalai hamai maru tan himba jeng oro to thantaga tini jeng tini hinani lama no government khlairi mai ekhono jeng himtok drop no phanya hne jeng phelega on ma ambo no te yang dalai sprang tong khobu haipono konya kobong namu jungo tini Tiprasa government no tabuk tongai tini Asambari habis ST constituency ni Prangrang Onemestar present situation of minister forest minister ang kono request hanyam tungo bo phai kisa chini bagai chini je dukudo sonon national tungjago bo tino sikang election sikang ko langma tong kabangwa omo hai khanai jeng paluron buku khnao na chingko political engage kre jeng afro ko kre jeng khup naya na paluron buku ko khnao ta ko ro ngai mutungo jeng bono bin mo khno chini area wo nugna mutungo ta tai bin samung jeng mana mutungo ta bin help mana mutungo nene sini mungka ani mung rajas deparma parang ke Purbotoksya no na bo bidese ngo bo bileso khobjak Purbotoksya ADC place Purbotok ADC place busuk nong wat nong nabo yang angke ek nong ward ni yang gai tongo 2 nong ward ni acha ta hamba